Voy a coger la amarilla, Ahí está ese, solda ese. Bajar con el ángulo para que te pueda coger allá. Enderezalo, está torcido. Enderezalo, eso. Sobre el ángulo. La amarilla, ¿dónde están los electrodos? Lo otro. Acá está la parrilla. Hermano, hay que rodar la máquina un poquito para acá, marica. Espérate, de ahí. Usted va a estar ahí. Yo le voy a candela a esa que no se vayan a caer. Bueno, jefe, bueno. Aquí estamos soldando en la Condesa de Alimentos 24 horas, 24/7 ya. Aquí con el jefe Beto, Alberto Granados, coletera vieja.